الطريقة اللي بشوف حالي بالمراية. My emotional eating اختفى. إذا I overeat خلص ما صار شي، the day بيخلص مثل ما هو. باكل إذا جوعانة، مش إنه لازم آكل، إذا جوعانة باكل، if I'm not ما باكل. Cases where I overeat بس بعدين ما عمل punish ل myself، خلص بعدين أخذت سناك أو dinner و next day خلص my life continue عادي، ما صار stress، لأنه أكثر شي my stress كان على quantity of food، وهلا عادي my stress ريل لأنه أنا بعمل control on myself. أنا I choose what I eat and when I eat. Confidence تغيرت كثير، يعني I feel good when I show the world إنه I feel good وخلص I am accepting myself. And when I feel bad، لأنه هذا بيصير down، I remind myself إنه we are working on it وخلص. I see everything positive in my day، وصرت أنسى اللي ما صار positive.